asinginche aenga ntubwate papa umuya. Congratulations gochia saba bwatani bonsi be dini yege Catholic amona ba Kristo bonsi ensengima kubwatikana ne wiki ya chakiribu yakigima abua serero yarenge ejumapili entangani ase Papa Leo oikumi na kane aschakia emisa yaye entangani kurua abo kurarigwa kubwatikana no kororekana kwerio kirirabu chinga kichecho nigo aba Kristo ao babuligwe ego chamo nabo igo kugenderera gusabira omurembe ime yense yaito ya Kenya muri kyoito Fatgada Gisemba litukolia rero na koletaro yaye ime yesi Kirisia gia St Ambrose yegotoka ime ye parish ya Nyamira nabego gukwana n'aba Kristo abuase baru ibirengeri byabo kubwatikana no mogoko kwogochorwa kwaye Papa Leo oikumi na kane. Hekerori tukoria rero rire ejumapiri gose omukubyo omutangani kegima inse yoborai bwaye omupapa omuya bwekeresia ya Catholic nigo abakristo abakatoliki korwase kanisa ya St Ambrose egotoka eparish ya Nyamira barure ebirengero byabo kubwatikana no gochorwa okoiga abwasa abakristo abaiga baragwa no mokonyi bwo munyakirogo obo Aserieta Justus Mugondo. Sogochori wekelisia Katoliki na moneo asogochora wa pop nogochori wekene ekiagara nkobwatie amaki nkobwatie ogoserwa unabono obochori bwense bubwata amaki ogoserwa kwa magojuwa kekura aria no moika ogotangana abakardinali ba asogochora mo pop na indonye enamberitere ikerana nabe egotoka nga erioki nabari koro kiri mwamu ngambara nyora omopop igo ase omopop to reo obochori bwarengo ororo korwa saba kardinali baito no bwarengo obochori bwe ekenyasai Boigo basegetire abana inchi kubako bachora abarai bense nerebuya gosaba ritangani erio kwaegwa obongaini nechisemi erio bamanye ningo omurai bwa makora tunto bwatiri yaki buna ekwerende oburai bwense bokorwari yaki kwa maochi wake kura ntubono na masaba gokorega asi ntubwati mangana ndinga ninkige gochigokorekana wako bwo bachori bwengenjo bachori butabwati amaki igo nigo nkobori ense yaito ya Kenya tubwati egento kiria abakatoliki bakora ntotiga mangana amaki tusabe nyasato chorero murayo itu miyamono museseni wabangi na moigwete lakini nduse kanisa nyasawo gochoro murayo ande ganchira kwa machora ndendo rugo kumusabera maya nasamo konye atorae buya endikina tiranya yabo ikero tubuga kare na kare nonya nigo ibasabire umupapa oyo omoya kubareta amo abakristo bonsi ensengima buna enjira eyemo yokogenderera gokinia okwegena nchasa magania ne weterase papa reo igonko mo sabera amaya obagimo botambe abwatania ba Kristo bonsi abwatie chimbaratero chia Papa Francis chingaki echecho abasae na barabo ebasemiwe enjira engia barakine kanisa ya mambi ngwetera abasae nande ngosaba abasae mono basoe kanisa ime tonyale konyora chisemi kurwe kanisa ime tonyale gotoleka nigendo kia muhimu ngosaba mono popo wanyale gutubwatani tonyale goichore Kirisia ngotingona saba na yote bonsi to tonyale goswese Kirisia tonyale ko kuyo mfano uyu baba kardinali bataetwe akantu kakeigo bakamayegwa kachikura tweso minga taribuya kwe ukende kwa mayegwa kachikura Hingo ripotera getembe kurwase kanisa eyeiga ya St Ambrose eyo egotoka imeye ward ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Fatgada Gisemba.